nyelela go kotsi yang go tsaya leeto sa itse gore o tswa kae gobane ha o ka latlhega o skitla o itse gore o tswa kae yaanong ka re rona maAforika bogolo thata jang rona Batswana ka selo se ga ke se bone mo merafeng e mengwe rona Batswana re ratile go tswa puo ya rona ha ke itse gore a ke rona fela mme ke bua ka bomo le Batswana ka ke le Motswana selo seo se bone mo masong o na le thulaganyo mo masong e go buang ditlogolo tse ga di bua tsatsi le leng ga di bui di a bala ke itse gore a ke lela di utlwa di bala dikarata tse a ke itse gore le di bitsa eng dikarata tse tsa mo masong tsa gore in loving memory in what di kwadilwe tse dingwe di kwalwa ka Sekgowa ga ke itse gore a le ke lela utlwa bana ba rona le bana ba rona ba bala Setswana gore ba reng ke gore ke ipotsa gore mo dingwageng tse di 10 a re tla be re santse re na le Batswana ba ba buang Setswana kgotsa re tla be re na le Batswana ba ba buang Sekgowa fela ha re ka letla selo se go tswelela re sa leke go se faposa jana ra go nna le bokoko ra go nna le kgaogano magareng ga bokoko le ditlogolwana mokgwa o le wa gore bokoko ba kgone go nna le ditlogolwana ba tlotle wa go fela ra go nna le setso se sentšha sa gore ngwana ga ntse le koko a gwefa o ntse mo cellphone ga ba tlotle sepe ebile mosadimogolo ga ka morare tla o mpalle mathayo fa re utlwe gore ena a reng ka gore ga a kitla itse go dira selo se ka jalo re bola kgolagano ya loago magareng ga bagolo ba rona le bana jaanong ha re ka tswella ka tsela e nna ke bona ra go nyella mme selo se ga ke se bone se diragala thata kwa Eastern Cape ke rata batho ba Eastern Cape maXhosa ha ke se bone se diragala thata ga Zulu rata maZulu thata gore le ga o ka tla o sa itse puo ya bona ga ba tshwere lenaneo la bona ba le tshwara ka se ga bona o le teng kgotsa o seo le mo dikopanong tse re di tsamayang tsa bosetšhaba le tsenang e ya gompieno ba ikgantsha ka setso sa bona la re ka ne re kopane go te selo se ke policy conference ke ya bosetšhaba re tlile botlhe moemedi wa Eastern Cape or wa gaZulu ga ema bua se ga bona gore la mutwa kgotsa ga le mutwi ene o buile ka time ya bo ya e tlhaloganyang ya ikgantshang ka yona yaanong rona ra akanya gore ga o buile tota o buile le batho ba go utlwile sentle ga o buile tšhono ke ka mo re tsamang re sa utlwane ka gore ga o ithulaganyetsa go bua le batho le wena o tlhatlhosa tšhomi ya gago gore ba utlwe gore o na kolope le wena ga o fologa serala o tsaya gore no o kolope kante o siile batho ke ba bararo fela ba ba go utlwile le mokgwa o le rona o re tsene wa go ithare re Sekgowa ke thutego gore ga o bua Sekgowa jana ke gona ga o tlatletse ke gona ga o tlatletse le bana ba rona re ba tsentse bolwetse bo ebile ge bana ba gago ba betsa Sekgowa fa ga e fa o re le makwanyana wa re ke gore le wena mo go mo sa utlwe sepe o tshwantse o beetsebe gore tota ba re yaanong lefapha le le dirilwe ka bong ba ga itse go utlwisa botlhoko ona dio tse re di bua o ka re
le ntshwarele batho ba le sa buing Setswana ke itse sekgwa bobe ga ke na mathata le sekgowa re tseno ke bolwetse ba sekgowa go utlwisa botlhoko ba gaetso wa bona ha re tlile fa re tlile go neelana ka buka e re le tlhoko gore lebaka ke ga se go neelana ka buka fela selo se se political no batho ba tlhoile dipolotiki ba sa tlhaloganye gore polotiki e raya gore go emela tse di go tshwanetseng le go di tshegetsa o sa boife sepe o kanotse dihuba e raya gore ga go tshwanetse go nne le metsi go wena motho wa ntla o tla emang gore go tshwanetse go nne le metsi ga go ile gore go wena motho wa ntla go bua gore mahikeng e leswe a ine wena motho wa ntla go kanola dihuba gore ba gaetso ga re dikolobe ga re ka kera nna mo maemong ke yona polotiki e seng ditshele tse le di bitsang dipolotiki tse batho ba lwa ba fisa ba tswala ditsela. There's nothing political about it. Batswana ke batho ba ratang maemo a bona mme ba direla ba ratileng thuto mme go na le dio tse di moafalang kgosi matsatsi a things evaporate, things lose value be re sa tle re itse gore re bomang a o lebella mo dipolotiki ra itse gore go na le bo OR Tambo ba ba tshamekileng seabe se se tona mo kgaratlho le mo kgololesegong ya rona Bore Walter Sisulu, bo mme Winnie Madikizela Mandela, bo mme Lilian Ngoyi le ba bangwe fela ha o tsamaela kwano mo Ngaka Modiri Molema o tsamaela mo Dr. Kenneth Kaunda o fologela ka bojanala le Dr. RSM o ka re rona ga ra tshameka karolo mo kgaratlhong le mo kgololesegong bokwa keng ka rona Batswana bokwa ke mokgwa wa gore dilo tsa rona ga re di kwale mme ga re di kwadile le teng ga re di phasalatse gore bana ba rona ba tle ba itse ka tsona ya no ha ba emela ke bo viva Oliver Tambo viva ha gona o reng viva Ngaka Modiri Molema because they don't know ga ba itse gore seabe se se tshamekilweng ke OR Tambo Walter Sisulu ke seabe se se tshwanang le se se tshamekilweng ke Ngaka Modiri Molema ha gona ope yo itseng gore ene Ngaka Modiri Molema ntse re Ngaka Modiri Molema is the first recording secretary of the ANC. Yes. Ha gona ope wa rona o itseng gore mophato wa ntla o tswileng ka naga e wa gore lwela kwa ntle ba o le ba bitsang gore ke Luthuli detachment bontsi ba bona ba tswa mono gae mo le burutsi mo ba fologela jana ha re emella o tswa kae ke tswa go Ratlo ha gona itseng gore Ratlo o ke mang KwaZulu Natal ba bitsa Rebuthelesi inkosi Mangosuthu Buthelezi rona ga re tsena mo Ratlo ha gona ope wa rona itseng gore Ratlo ntse re Ratlo ke kgosi le masepala teng o bidiwa atlo ha gona itse ga rona re sa itse mo maemong a re le mo gona bana ba rona le bana ba bona